Ila lmetel i d-iqqaren ttuqa d ṣṣfawa ɛedlen zdat Ṛebbi. Yeɛni, acu ay tenfeɛ ttuqa ma yella ur teṣfa ara tikli d lǧetta n bunadem? Ṛebbi deg wawal-is yenna-d, ɛni ur tessinem ara lǧetta-nwen d lmuqeddes Ṛebbi? Ṛuḥ Ṛebbi izdeɣ deg-wen. Daymi, ama tettem, ama tessem, ama txedmem ayen nniḍen, xedmet-t akk i lɛaḍima Ṛebbi. Ṛuḥ Ṛebbi ur izmir ara ad izdeɣ deg-neɣ ma ur ṣfan ara wulawen-nneɣ. Ma ur ṣfan ara wulawen-nneɣ, acḥal d abrid ur ṣfan ara lǧettat-nneɣ diɣen. Lbaraka Ṛebbi ur tettili wara ɣef bunadem yettaǧǧan iman-is di lefḍan, daymi lǧetta-nni ur nezdig ara, tehlek. Ussan-agi qqareɣ-awen ayen yekteb yiwen n ṭṭbib yeẓran aṭas n leɛtab ɣer wid i d-yusan ɣur-s ad dawin. Wid yettqelliben ɣur-s ddwa ara ten-isseḥlun seg lehlak-nsen. Tikwal mačči d ddwa ay ḥwaǧen, lmeɛna d ṣṣfawa kan, kra n waman d ṣṣabun. Ilzem-aɣ akk ad nissen lqanun i d-ifka Ṛebbi i Sidna Musa zik. Ddurt iɛeddan, neḥfeḍ akken i s-yenna Ṛebbi ad beɛden iman-nsen medden ɣef mkul win yesɛan lehlak ineṭḍen, iwakken ur t-sɛun ara ula d nutni. Acḥal d abrid lehlak-agi ittili deg wid itebɛen abrid leḥram. Daymi ilzem-aɣ ad nebɛed iman-nneɣ ɣef wid itebɛen abrid-nni, ad neṭṭef deg ubrid Ṛebbi, ilan d abrid n ṣṣfawa. Ṛebbi yenna-yas i Sidna Musa diɣen, mkul umuḍin ad issired iman-is mačči kan s waman d ilyan, lameɛna deg waman ittazalen, iwakken waman-nni ad awin lehlak ɣer targa, ur ineṭṭeḍ ara deg lḥila ara ddmen medden nniḍen. Deg ccetwa, yewɛer ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad tessireḍ deg waman ittazalen. Dɣa deg yiḍ, mi ara tkeččmeḍ deg lxedma, tɛeyyiḍ, tegganeḍ mebla ma tessardeḍ ula d ifassen-ik. Lameɛna lǧetta ur nurad ara ad tehlek. Cfiɣ akken i ttdawiɣ di tmurt n Leqbayel, ttawin-iyi llufanat deg tudrin n udrar yeččuren d lḥebb. Ma tessutreḍ-as i yemma-s deg yiwen deg-sen, ar lweqt i teccucef ad tini, xic, mazal ur d-iwwiḍ ara aseggas deg leɛmer-is. Ttagadeɣ ad yemmet ma ssardeɣ-t. Ikfa-yas kan cwiṭ uyefki deg yidmaren-is deg wudem-is, dɣa ad tesfeḍ s uceṭṭiḍ. Cwiya becwiya, uglim n lṭufan-nni ad irku, imi ur zeddig ara, dɣa ad ihlek. Mačči d zzit, mačči d la pommade neɣ tisegnit i yeḥwaǧ aqcic-nni i wakken ara yeḥlu. Lameɛna cwiṭ n waman iḥman d ṣṣabun kan. Ɛni akka i yella lḥal ḥaca di tmurt n Leqbayel? Xaṭi. Zik ula di ttbiṭarat, amuḍin ara yesɛeddin l'opération ad ikcem, ad iqeɛɛed iman-is ɣef ṭṭabla. Ṭṭbib ad yeddem lmus, ad icerreg, mebla ma issared ifassen-is. Acḥal d abrid ad immet amuḍin-nni. Alaxaṭer ṭṭbib irenna-yas lehlak deg lejraḥ-is, s ifassen ur nezdig ara. Lukan si zik medden merra tebɛen lqanun i s-ifka Ṛebbi i Sidna Musa, tilti ineqqes lehlak, aṭas n wid immuten deg ttbiṭarat menɛen ur mmuten ara. Win ixalfen lqanun n Ṛebbi ur yerbeḥ ara. D tidet, zdat Ṛebbi ṣṣfawa d ttuqa ɛedlen. Ila lameṛ nniḍen i d-ifka Ṛebbi i Sidna Musa, lawk i Sidna Ibṛahim. Ittwakteb Ṛebbi inna-yas i Ibṛahim, kečč ad tjemɛeḍ ccarika-inu, keččini d dderya-k di leslaf-is irkul. Tagi ay d ccarika-inu ara tjemɛeḍ gar-iyi yid-wen d dderya-k. Mkul dker deg-wen ad s-txetnem. Ayagi ad yili d lɛalama n ccarika-inu gar-iyi yid-wen. Isefk ad ixten win ilulen deg uxxam-ik. Yiwen dker ur nextin ara, yumi ur gezmen ara aksum d teclult-is, ad ittwakkes si lǧens-is, ixulef ccarika-inu. Ar ass-agi, inselmen d leǧnas nniḍen xetnen warraw-nsen, deg wannect-agi tebɛen lqanun n Ṛebbi. Acu d lmeɛna n lɛada-agi? Sebba-s i ṣṣfawa. Ṭṭubat ufan deg tmura anida ur xetnen ara warrac, aṭas i ihelken, ama irgazen ama d tlawin. Nṭḍen yir lehlak, alaxaṭer ur tekkes ara teclult-nni izemren ad tejmeɛ lehlak d lefḍan. Mi ara yekkes aksum-nni, ineqqes lehlak, Ma bab-is itbeɛ lqanun n Ṛebbi, itessirid iman-is. Ṛebbi yenna-yas diɣen i Sidna Musa, Ṭehret aksum n teclult n wulawen-nwen, ur sɣaret ara amgerḍ. Yeɛni ṣfut ulawen-nwen, ay imdanen. Kkset deg-sen ayen ur neɛjib ara i Ṛebbi, iwakken ara teṣfum zdat-s. D Sidna Bulus deg Inǧil i d-innan, s tidet, ṭṭahra tenfeɛ mi tetbeɛeḍ ccariɛa, lameɛna ma tettxalaḍeḍ ccariɛa, ṭṭahra ur k-tenfiɛ ara. Ṭṭahra mačči d tin ibanen deg lǧetta. Bunadem yettwali ayen ikkaten ɣer wallen, ayen ibanen d lḥeqq, d lɛada. Ma d Ṛebbi yettmuqul ɣer wul. Win iṣfan wul-is, ula d tikli-ines teṣfa. Zik Ṛebbi yenna-yas i Sidna Ibṛahim, mkul dkeṛ deg-wen, mi ɛeddan fell-as 8 n wussan, ad s-txetnem. Di tmurt, ur txetnem ara aqcic armi yesɛa 3 snin neɣ kter. Lameɛna ṭṭubat imeyzen ddeɛwat-agi merra ufan d ass wis 8 n tudert n uqcic ay d ass lɛali i ṣṣeḥḥa-s ma yexten ass-nni. Ass-nni ur as-ttruḥun ara aṭas idammen. Amek? Bunadem ara ijerreḥ tteddun idammen-is s lqewwa, lameɛna s leɛqel ad jemden, ad ḥefzen, imi deg-sen tettwaf kra n ddwa isem-is vitamine K. Aqcic, mi ara yesɛu 8 n wussan deg leɛmer-is, teqwa deg idammen-is ddwa-agi. Dɣa mi ara yejreḥ, jemden idammen-is bihenfi, ur as-ttruḥun ara aṭas idammen, ur as-ttruḥu ara ṣṣeḥḥa-s. Daymi i d-yenna Ṛebbi, ad txetneḍ aqcic mi ɛeddan fell-as 8 n wussan. Ay d leɛǧeb iberdan n Ṛebbi. Nessen deg kulci, ixeddem i lxir wid i t-iḥemmlen, wid ittusawlen s lqesd-is. Nettusawel akk, igad merra i yexleq Ṛebbi. Iḥemmel-iten, yebɣa lxir d leslak-nsen. Lameɛna acḥal i itebɛen ayen i qqaren medden, ayen i ǧǧan lejdud-nsen, imi ur ssinen ara ad ɣren, ur zmiren ara ad meyzen ddeɛwat iman-nsen, dɣa tebɛen lɣaci, iwakken ur ttbeddayen ara weḥd-sen. Ittwakteb ṭṭahra d ulac. Ayen ur nṭahher ara d ulac, ayen inefɛen d atbeɛ lumuṛ n Ṛebbi. Yeɛni, aṭas medden ixetnen, itebɛen lameṛ-agi n Ṛebbi, ur tebɛen ara diɣen ṣṣfawa d tuqa n wul. Ṭṭahren alaxaṭer d lɛada n tmurt. Ṛebbi yettqellib wid iṭṭahren deg wulawen-nsen. Ittwakteb diɣen d ulac ama ṭṭahren, ama ur ṭṭahren ara, ayen inefɛen d amexluq ajdid. Daymi ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk uɣalent d tijdidin. Ayagi akk ikka-d sɣur Ṛebbi i aɣ-ifran yid-s s Lmasiḥ. Imi ila Ṛebbi deg Lmasiḥ ifra at ddunit s yiman-is, ur asen-iḥseb ara ssiyat-nsen i medden, yuqem deg-neɣ awal n fru. D ṭṭahra n wul i yettqellib Ṛebbi. Win yebɣan ad itbeɛ Ṛebbi s ttuqa, issefk-as amezwaru ṭṭahra n wul. Ddnub d leḥwayeǧ n dir ad ttwakksent, iwakken ad uɣalent leḥwayeǧ merra d tijdidin, d tid iṣfan. Akken i d-yenna Sidna Ɛisa, issefk ad tlaleḍ abrid wis sin, issefk ad tlaleḍ seg yiwsawen. Ṛebbi yumer-as i Sidna Ibṛahim ad ixten mkul dker ara ilalen deg uxxam-is. Ṛebbi yettqellib sɣur-neɣ ṭṭahra n wul. Eǧǧet lecɣel-agi i d-yenna, lɣucc, urrif, tiḥila, rregmat, imeslayen icemten iteffɣen seg uqemmuc-nwen. Ur ttskiddibet ara wa i wa. Imi tekksem seg iman-nwen bunadem aqdim d ccɣel-is, telsam bunadem ajdid, nni yettɛawaden iman-is di lecɣel-is, di tmusni ɣer ṣṣifa n win i t-ixelqen. Nɣet ihi lejruḥ-nwen ilan ɣer lqaɛa, yeɛni lefsad, nnǧasa, lfesseq, ccehwat n dir d cceḥḥa. Alaxaṭer ayagi d leɛbada lmesnuɛa. Ɣef ddemma leḥwayeǧ-agi i d-tettas leɛquba n Ṛebbi ɣef arraw n nnfaq. Ṭṭahra lǧetta tettenǧab lehlak iweɛṛen, am aɛrus d telma, neɣ akken i qqaren Iṛumiyen lkansir. Ma d ṭṭahra n Lmasiḥ, tettanǧab aṭas lehlak nniḍen, imi tekkes ssebba n mkul lehlak ilan d ddnub, neɣ axlaf n lumuṛ n Ṛebbi. Ṭṭahra-agi tettak lehna n wul, imi ddnub ikkes. Lehna-agi n wul tettak ṣṣeḥḥa i bunadem. Zik di lweqt n Sidna Musa d Sidna Ibrahim, win ur nxetten ara yuɣal d amenfi deg lǧens-is. Win ur nṭehher ara deg wul-is ad yuɣal d amenfi seg laxert. Wid ilan deg Ɛisa Lmasiḥ ṣelben tanefsit d ccehwat-is. Ḥaca ma nesɛedda ṭṭahra-agi-ines ara neqbel lweɛd n Ṛebbi. Ḥaca d wid iṣfan deg wul ara iẓren Ṛebbi, ara yilin yid-s i dayem. A Sidna